defnyddio pethau sydd dros ben yn y gegin I ni'n mynd I neud nesaf. Dy fe Dan, nice dy weld I. A chi fyd, diolch. Reit, ble ti'n dechrau? Wel, mewn ffordd, defnyddio gwastraff bwyd. So, os byddai gormod o stwff da chi wedi coginio neithwr, falle defnyddio fe bore yma I wneud brecwast. So, beth i'n mynd I wneud gynta yw brunch fach, neu brecwast ysgafn, yn neud bubble and squeak a wyed I potsio. Right, okay. So, wyed yn potsio, beth fi fynd dŵr yn berwi, sosban dwfn, so chi moyn dyfnder yn y sosban, a mae bach o vinegar gwyn gwyn yn y dŵr dy fi. Right. So, fi wedi dod i'r wyed nawr, mewn I bowlen I wneud hwn, yn hytrach na cracio'r wyed dros fe, fi ddim yn moyn dim o'r plisgel I fi fewn. Okay? Ni gyd yn neud ni gyd yn neud hwn, a mewn â fe, a crunch. Dwi'n eog. Ie. So, mewn â nwy gynta, fi ddim yn troi'r dŵr, bod digon o gravity a pwysau yn y dŵr I denu'r o I lawr ac I gael wyed. O'n I wastad yn meddwl bod rhaid I droi'r dŵr. Na, dwi'n gywir efo'r dyfnder. Mae wedi dechrau troi'n wyn gyrraedd y gwylod, a felly mae'n rapio mewn pelan. Yn gwmos. O, drach na ti. Bach o gwyddoniaeth. Wel. Dan, nes I dysgu dyna pam. Mae'r wyed mewn, gawn ni'n ngofio nhw nawr am tua 3-4 munud, a ni moyn eitha feddal. Chi moyn yn galed gyda'r llwygynnau bach yn hirach. Right, okay. So nesa, bubble and squeak. So tatws potch ar ôl dy fi. Okay? A wedyn, tybeth, pollysiau sydd â chi ar ôl yn y tîm yn ffordd, bach o winwn sy'n garlleg dy fi fan hyn. Okay? So, ti'n bach o hwn wedi coginio bant y gynta, jyst I feddalu fe, wneud y bach mwy felus. Achos, dwi ddim yn mynd I coginio digon amser tu fewn i'r cacennau bach. Right. So, winwn sy'n garlleg. Bach o kale fresh, jyst dy fi fan hyn, jyst I torri lan yn fan. O, mae hwnna heb I goginio nawr, ten? Mae hwn wedi cael ei berwi. Wedi cael ei berwi. Ie, felly, a bosib ti wedi cael cael nos o'n Nos o'n gynt, ie. Os na, jyst tolech chi mewn I padell o dŵr yn berwi, 2 funed, tan I fod yn tynner. Right, Na gyd sy'n eisiau gwneud. Moron wedi coginio, wedi torri nhw mewn I ciwbiau bach, mewn â hwnna. A ti'n meddwl, os ys da ti lysiau dros ben o cyn di sil, Siwr I ti wneud yn siŵr bod nhw'n iawn? I ti goffo wneud siŵr bod nhw'n o'r cyn bod ti'n rhoi nhw mewn yr air gell? Yn gwybod, sicr bod nhw wedi oeri yn gwfyn gwbl. Okay? Pidwch chi gadw nhw mas dros nos I fita, dwrwch chi yn y ffridge, a wedyn bod nhw'n iawn I fita dydd ar ôl ni. Right, okay. Stwff y moron, redwch na dan dŵr tap dŵr o'r, a stwff a llysiau gwyrdd hefyd. Ond big gewch chi llysiau ffres wedyn, maen nhw'n cadw'n ffres am diwrnod yn y ffridge. Right, okay. Okay. Bach o cennin dy fi fan hyn ar wedi coginio. Okay. Mae'n cennin ffres ni. Okay. Ac yna, beth ni'n mynd nesaf, ydym bach o brwsion bara. Jyst I tynnu fe gyd at ei gilydd, I wneud e bach mwy solid yn edrych na fod yn rhy feddal. Right. Bach o halen, a bach o pupur. Dysgo fe lot, ond mae'r llysiau yn ymsigno lot o'r blas na, okay? Ie. So, gymysgwch e gyd lan, fforc yn gynta. Ni ddim yn moyn torri fel lan I fod yn slwtch, gael chi defnyddio, tot sydd wedi berwi, yn I crono. Just crysiwch nhw yn y dwylo, neu little masher, a tynnwch y cron bant, neu os nad oes ots y cron dych chi, bydwch e, mae'n iawn. Fi licio dros y cron. Wel, y cron yn iach, ddim lot o'r maith yn y cron. Okay. Be chi moyn neud nesaf nawr, I gadael hwnna am tua 10 munud, I gadael I brwsio'n bar, wneud I gwaith nhw, mynd I chwyddo chydig yn y gymysgedd, a wedyn, wneud nhw bach mwy caled. So, beth do fi fan hyn nawr wedi bod yn gorffwys. Okay. So, mae'n haws I drin wedyn, ys yw e? Yn gwybod, ie. So, gwasgach e'n ysgafn, creu pelen fach. Okay. Lan rawn na. Dwi'n enw gret, bubble and squeak. O beth aff hwnna, de? Ddim yn gwybod. Ys chi'n gwybod, rwch wybod I ni gyda llaw. Reit, check o'n wyau ni nawr, troi'r gres lawr. Check o siwm yn edrych. Dwi'n wedi gilydd bron a barod. Dim quite na eto. So, twtch o olew yn ffrympan. Ac yna mewn yn cacennau bach ni. Gallwch chi gynnu nhw'n araf ar top y stof, neu gallwch chi gwneud beth I fi, wneud jyst I frowno nhw chydig, a mewn i'r ffwrn wedyn am 5 munud, jyst I twymo trwyddo. Achos I bod pwrpas, maen nhw wedi goginio. Ydy nhw, chi'n ail twymo twymo fe I ti wedyn, y fe. Beth sy'n bwysig, os chi'n ail twymo, bod chi'n sicrhau bod popeth yn ferw tu fewn. Mae'n bwysig am. Bydwch a bron a twymo fe, chi'n moyn twymo fe'n iawn. A wedyn mae'n rhaid ti fita fe'n syth. Mae'n rhaid ti fita fe, ti ffili twymo fe to. Na. Okay. Beth sydd y feddwl di? Mae'n pryd iach iawn dydi pethau dros ben yma. A hefyd, mae'n unrhyw beth sydd ati. Mae mostad rhywbeth ar ôl yn dos. Wel, ddim yn tŷ ni, dy Sian. A'n amal iawn, mae'n esbario yn tŷ ni. Am bod fi'n cael surprise. Mas yn i'n ni nawr. Mas o'r dŵr. Darno kitchen roll fan hyn, jyst I amsugno bach o'r dŵr na. Ie, adeg yma dwi'n ddiog, a jyst yn taflu bob dim ar blat. Na, fyddwch chi ddim yn moyn, yr pwdl o dŵr yn dros. Ie, yna'r peth. So, un o'r wyau ni nawr. Ar ben un. A
mae hwnna'n edrych mor neis. Dwi'n edrych fel, ti'n modd, cynno pethau dros ben, ydw e? Na di, mae'n edrych yn... Mae'n edrych yn neis, Proffesiynol iawn, yn amlwg, ddim yn proffesiynol. Just da fi fan hyn, o tyma bach o saws hollandaise da fi. So, dros da hefyd. Os oes amser, ydych chi gallu dilyn reseit a'i wneud e. Os na, jyst odwch tyma bach o halen a phupur ar ei ben. Allai anfon hwn draw i chi. A na ni, diolch yn fawr. Can ni. Cafodd ni'n cael blas bach. Mae'n digon mor neis, dwi'n eisiau gwneud... Na, goes, na Hamas goes, dy hanner fe. arddangos, na goes. O, ni'n cael. O, mae hwnna'n lyflu.